Mwese mukoraniye ngaha, ndetse na mwebwe Barundi, Barundikazi, aho muri mu ntara zose z'igihugu, ndetse n'abari mu mahanga, ndetse na mwebwe banyamahanga bari ngaha mu gihugu cyacu, umwe wese mu cyubahiro Imana yamuhaye, ndabaramukije amahoro y'Imana, nongera ndabifuriza Noheli nziza, ndetse ndabifuriza n'umwaka mwiza mushasha twimirije, umwaka wa 2026, umwaka ndabifurizamo mwese kuroranirwa, kugira amahoro mu ngo zanyu, mutunge mutunganirwe. Ndanezerewe kubona uno munsi dusubiye guhura aha. Navuga yuko turi nko haziko nk'abantu bagize umuryango wa bene Burundi bari hamwe muri uru rugendo turimo rwo kurondera iterambere ry'igihugu. Twaba twabivuze kandi tuzokwama tubisubiramo: Abarundi twese turi mu rugendo, urugendo rurora ku gihugu giteye imbere. Iyo tuvuze igihugu giteye imbere, ni ukuvuga yuko abenegihugu bose baba batunze kandi batunganiwe mu vyabo no mu babo. No munsi rero ko tubandanya urugendo, murumva yuko tutarashika. Ibibazo duhura ni vyinshi, mugabo kandi urugendo ruraruhisha kandi rusaba kuba ufise umutima wemera yuko tuzoshika, tukongera tukagira n'umutima wo kwiha. Tubona ahantu Imana ivuga iti: "Ntugire ubwoba." Iyo ufashe urugendo n'Imana, Imana ibizi bizoba ejo. Nico gituma yamubwira iti: "Ntugire ubwoba, ndi kumwe nawe, nyemera gusa hanyuma ufate urugendo." Muri uwo mwaka rero turiko turasozera, muri urwo rugendo twahanganye n'ibitari bike. Ubwa mbere bwobwo, murazi yuko igihugu gitegerezwa kwama gitekaniwe. Rero urugamba rw'amahoro n'umutekano ni urugamba rwamaho, kuko ntituri mu ijuru, ntituri mu ijuru. Ndetse twese turanabizi, iyi si iriziziwe n'amashetani atari make twama duhura nayo. Nicyo gituma mu mugambi w'amahoro, ingabo z'igihugu, urwego rujejwe kwivuna basi n'abajejwe umutekano bama bagavye iminsi yose. Nicyo gituma urugamba rw'amahoro narwo rwamamwo, kugira abantu bagume batekaniwe, bakore umutima uri mu nda. Mu bijanye rero n'umutekano, Uburundi ntibwicungerereye gusa, twaragiye no gufasha ibindi bihugu kugarukana amahoro n'umutekano. Murazi ko ingabo zacu zisanzwe ziri mu gihugu ca Somaliya, zikongera zikaba mu gihugu ca Repubulika Centrafrique, zikongera zikafasha n'igihugu ca Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo, naho nyene kugarukana amahoro. Turashima yuko rero izo ngabo zihesha iteka Uburundi, kuko aho ziri hose barazubaha kandi barabona yuko zikorana ubwira n'urukundo. Rero murumva yuko ingabo zirinda zikunda abanyamahanga, zikabagwanira, zikabigura, ntizoreka rero kwigura igihugu cacu. Aha mu Burundi rero dushitse kuri uyu munsi igihugu gitekanye, kiri mu mahoro. Ariko rero iyo turi mu mahoro, nababwiye yuko shetani yoyo ntiyicara, kandi twame tuzi yuko aho hirya yacu ku mubanyi inzu yiwe iri kwirasha. Natwe tuce twijajara rero ngo iwacu ngo ntishobora gufatwa, na cane cane ko tuzi yuko hariho abama bariko barahigira Uburundi. Ariko ntihagire ugira ubwoba, ingabo zacu zama zigavye. Hagati mu gihugu naho nyene haraba. Ubugizi bwa nabi, ahaba ari abantu hamurunturuntu, haraba amatati mu benegihugu, haraba n'abagizi ba nabi, abiba, abashobora gutata, birabaho. Mugabo turashima cyane ko inyamiramabi n'abajejwe intwaro bama bakanuye ku buryo ata mudugararo uri ngaha mu gihugu. Mu bijanye n'ubutungane, nico kibazo mbere ndavuga yuko kidufata umwanya muremure, kubera urwo rwego rw'ubutungane murazi iyo ruva. Kenshi ni ukuza turatahura ibintu. Urwego rw'ubutungane kera, tukiri muri za ntwaro za jyogora duhure, cari igikoresho. Twinjiye muri demokarasi rero, ubutungane buteza gutunganiriza bose kandi ku neza y'igihugu. Guhindura rero ibintu ntibyoroshe. Murazi yuko n'inzego z'umutekano twarinze kuzisubiramo gushasha, hanyuma n'urwego rw'ubutungane bikaba uko. Ariko rero ingorane duca tugira ni uko urwo rwego turunagura muga dufise ibirarane. Hariho amatati duhora tubona, nk'abantu bazana imanza zo mu 1930 na kangahe, tukabona izo mu 50 na kangahe, mu 60. Murumva n'ibirarane vyinshi, ku buryo rero musanga bitoroshe kubikora. Ku matati ya kera, ibyo novuga ibirarane, haraje ubutungane bunywanisha, kuko iyo habaye ibirarane ntimugire ngo biroroshe, na cane cane ko ngaha mu Burundi habaye ubwicanyi, gushika naho mbere n'uwahora yitwa umwicanyi ateba nawe akaba uwiciwe, bikaba uruvangatirane, ku buryo rero ubutungane bunywanisha butegereza kurondera ingene abenegihugu, Abarundi, bumva yuko twese twahomvye, dutegerezwa kwikorera uwo mutwaro, mugabo ukaba uwakahise, ntube uwubu. Rero hariho ujya mugwi wo kumenya ukuri no kurikuriranira utuma abantu batunganirizwa. Turaguma tubona hariho abari baranyazwa amatongo, ugasanga bayanyaze cyangwa banyaze amazu baranana gusubiza. Muga benshi twabonye hari n'abagira ubwoba, akavuga ngo hamwe bomenya ko ari jewe nagize ibi, bahava banyagiriza ko nari ndimwe mu bwicanyi bwabaye. Ariko uwo mugwi wo kumenya ukuri no kurekuriranira uragerageza ingene usubiza ivyanyazwe kandi mukaguma mubana mu mahoro, kuko twarabonye yuko si abenegihugu babikora, ni uburongozi bubi bwatumye ivyo byose biba. Nico gituma mu gusubiza ibintu mu buryo tubisubizayo mu bugwaneza, ata nzigo. Abantu kandi ntiboguma bafise inzigo y'akahise. Mu butungane nyene twararavye turabona ingorane zikunda gushika, niho mwabonye duca dutangura gukomeza intahe yo kumugina, abahuza mu mitumba. Kandi twarabonye yuko ari ingirakamaro, kuko ubu imanza ziduga mu masentare si nyinshi nk'uko zari ziri ubwa mbere. Tukaba twifuza yuko abahuza ahubwo bo kwigishwa cyane, bakumva ingene bashobora gutatura amatati mu kibano bitarinze kuja kugora mu masentare. Twarongeye kandi turatsimbataza inama nkuru y'ubucamanza, kuko iyo nayo ituma umuntu abona ko yarenganijwe ashobora kwitura urwo rwego rukamutunganiriza, na cyane cyane ko urwo rwego rurongowe n'umukuru w'igihugu. Kandi turavye umwaka twararenganuye abatari bake, n'abandi twasanze barira busema. Mu Burundi hariho abantu batemera intahe aho ishize. Uzokumva avuga ngo nzokuburanya gushikira he, kandi n'aho afise ukuri akaguma ashaka kubandanya yunguruza. Twarabonye n'abandi bunguruza gusa kugira bazembagize abo baburana. Ugasanga rero iyo bishyize mu nama nkuru y'ubucamanza, turabitohoza, tukabiraba, tumaze kubona ingene vyifashe tugahamagara uwo vyega, uwo dusanze yararenganijwe koko tukamurenganura. Uwo dusanze nawe arira busema, tukamubwira ingene vyifashe, tukamuha n'impanuro. Ubwo rwego rero nabwo nyene rurakora, kandi ruratuma n'abacamanza bahora barya ibiturire batarya ibiturire, kuko baba bazi bati: "Naho norenganya noca urwangondagonde ruzoshika hariya imbere, uburuhiro bazomutunganiriza." Kandi uwo mucamanza tukaba tumuboneye ubusa. Nagira ndabamenyeshe yuko mbere urwo rwego, Inama Nkuru y'Ubucamanza, twaraciriye n'imanza abacamanza nyene bigenza nabi. Hariho abirukanywe burundu, hariho abo twahagaritse ikiringo runaka kubera gusa inyifato mibi baba baragize. Ubu rero tugiye hamwe, twararavye, ni ubwa mbere muri ubu Burundi dukoranije inzego zitatu z'igihugu, ni uvuga urwego nshingamateka na nkenguzamateka, urwego nshingwabikorwa rw'igihugu n'urwego rw'ubutungane. Twaragiye hamwe twese, turaraba ibibazo by'abenegihugu bafise kugira ngo turabe inyishu y'ukuri, inyishu nziza itomoye twotanga. Ku rwego rw'ubutungane rero twarabonye yuko hakiri agahaze, duca tubona ko twobitunganya gushasha. Twaratunganije ingene ubutungane buzoba buriko burakora guhera mu mwaka uza, kuko dushaka yuko ku rwego rw'igihugu hose haca urwego rw'ubutungane ruboneka. Twarabonye ko urwo rwego ntirwari bwaboneke neza. Ubu rero tukaba twifuza yuko haba mu izone hazobaho sentare y'intango, sentare nkuru y'igihugu ibe mu ikomine, sentare y'ungururizo mu ntara, sentare ntahinyuzwa iheze ibe ariyo iziraraba hose ingene hakora. Muga turifuza ko nk'ubu muvuze ikibazo cy'ubutungane muri iyi ntara ya Gitega, umukuru w'urwego rw'ubutungane mu ntara ya Gitega azoba abibazwa, ku buryo amenya ibyabaye gushika mu mihana, akabibazwa kandi akavyishura. Niho dushaka gukomereza ubutungane, kuko kare wamenga ni basinda bibazwa, bavuga ngo barigenga, mugo bwigenge bwabo ugaca usanga kenshi nubwo konona. Mugo ubu turashaka yuko ubutungane ruba urwego koko rw'ubutungane kandi rufise ababibazwa. Ico cari ikibazo c'ubutungane, turoguma turondera inyishu. Turazi yuko hariho abafise imanza n'ubu z'ibirarane, canke bavuga bati bararenganijwe. Twaba tubabwira bandike bashikirize imanza zabo. Nk'ubu ndazi yuko hatabuze abaje ngaha bibaza ngo tuje kuburana, tuje kwishura ibibazo vy'abenegihugu. Mugabo nta sentare ngaha ica isasa. Twishyura ibibazo by'abenegihugu, nta sentare yaje ngo ice isasa. Ahandi twari kuvuga tuti sentare ntahinyuzwa irashashe harya, ababuranyi ntibaza. Twaje kugira twumvirize ibibazo by'abenegihugu, hanyuma dushobore kuvyishura. Uwo mwaka nagira kandi nshimire mwebwe Abarundi mwese. Twaratunganije amatora kandi amatora agenda neza. Twaranezerejwe, ndetse n'amakungu yaranezerejwe n'imyifato y'Abarundi mu matora, aho mugenda gutora mu mutekano, mwese muri mu mwumvikano. Ivyo tukabishimira rero n'abanyepolitike, kuko ubu biraboneka yuko bamaze gukura, batakira ubusimbira hamwe. Abarundi mwamaze guca ubwenge, muramenya ko mutora imigambi, mudatora umuntu. Rero turabibashimira ivyo, kubera twagize amatora ntihabe injyane mu bantu, ntihabe abarabana ijisho ribi. Mu bijanye n'ubutunzi rero, ni urwo rugamba rukomeye ko turora ku Burundi buteye imbere. Turashima cyane yuko Abarundi bakuye amaboko mu mpuzu, barakora ibigwiza umwimbu. Kugira tumenye ko Abarundi bakoze, tubirabira ku makori n'amatagisi, tukarabira no ku ngene Abarundi bariko barakora utuntu dutuma bo nyene ubona yuko batanguye kugira imiryango yifashe. Mu makori n'amatagisi rero, tuyaravye, amakori yaraduze cyane, ku buryo twabona yuko amaze kuba kurenga ko kuyo bari batoje mu mwaka uheze hararenga nk'imiliyaridi nka 300. Aho rero muca mwumva yuko abatanga amakori nuko baba barimbuye, abatanga amatagisi nuko baba baragiye gusuma. Ivyo byose vyerekana yuko amikoro y'abenegihugu ariko aratera imbere. Turaraba kandi inyifata, ingene bariko barakora utuntu twerekana ko bateye imbere. Abarundi urabona ko ubu batanguye kuba b'isuku, kuko kugira umenye ko umuntu yifashe umurabira ku ngene asa, ukabona ko afise isuku, ukabona ko afise agahuza, atambaye ibishambara. Ubu rero biraboneka niyo umuntu ari mw'ibarabara akabibona. Turabona yuko mu minsi yahera abantu warabona yuko umenga mu maso ntibakeye. Turabona yuko abantu bakeye mu maso. Mbere cyane novuga ko Uburundi ari igihugu c'abantu banezerewe. Turabibona kuko mperuka kugendera amakomine yose y'igihugu, naranezerejwe cyane no kubona inyifato y'Abarundi yahindutse. Turiko turaraba nk'ingene abantu bagura ingendeshwa. Hariho abavuga ngo Uburundi burakenye, mugabo nk'ubu turavye nk'imiduga yinjiye mu gihugu yaguzwe mishasha, irarenga n'ibihumbi n'ibihumbi. Turavye amapikipiki yaguzwe n'ibihumbi n'ibihumbi, abaguze amamoteri amwe y'amatara urababona n'ibihumbi. Aho hose bikwereka yuko bafise amikoro. Rero igikomeye ubu ni ukumenya gutunganya iryo tunga. Mbega ayo makori n'amatagisi turabitunganya neza kugira ngo biramire abenegihugu? Mbega tweho umwimbu twimbuye, ibyo twarose, ubwo ntitubisesagura tukaja mu nzoga z'ibiyayuramutwe? Hariho inzoga z'ubumara abantu banywa bakiyicira amagara yabo. Ibyo twama turiho turahimiriza. Hariho abadandaza bo bikenereye amahera, mugabo twebwe natwe ku rwego rw'igihugu dukeneye amagara meza y'abenegihugu. Iyo rero abantu babaye imborerwa, amagara yabo aca agabanuka cyane, ku buryo rero usanga n'iryo terambere turondera ridashobora kuza. Rero ku vyerekeye gutunganya ubutunzi bw'igihugu, nababwira yuko naho nyene twaragize ubwigoro bukomeye cyane cyane, nk'ingene dukoresha amahera y'igihugu. Ubu ku mahera, ingene dutunganya amahera akora mu mwaka, amahera asohoka agiye kwerekana icyo agiye gukora. Nico gituma mubona hariho byinshi biriko birakorwa mutari mwiteze. Aho notanga nk'akarorero: muravye umuyagankuba, ingene uriko uraba mwinshi mu gihugu. Umuyagankuba kuva mu 2020 tumaze kugwiza inshuro zirenga zitatu. Muravye ahahora twa tugwati duto duto, turamaze kwatsa utugwati twinshi. Ubu twavuga yuko nta hantu hari amakomine hatashitse umuyagankuba, nawe utari bwashike ubu warashitse aho twara twita kure, kandi biratunezereza cyane. Aho hose ni uburyo bw'igihugu buba buriko burakora ku neza y'Abarundi, gushikiriza umuyagankuba abenegihugu, gushikiriza amazi meza. Tuguma dukora ibishoboka byose kugira ngo ntihagire umutumba n'umwe uzosigara utagira amazi meza. Ndetse twarabonye aho bigoye ko amazi ahashika, twarahazanye wa mugambi w'uko amazi duca tuyakura mu kuzimu, kuko aha muri ubu Burundi ahantu hose turi aha munsi yacu huzuye amazi, kandi amazi meza. Ibyo ni ibyo dukoresha amahera yo mu kigega ca leta, haba gusanura ivyasambutse, ayo n'amahera ya leta bariko barakora, ndetse no korohereza abenegihugu ibikorwa vyabo. Aho twabwira nk'uburimyi: igihugu ku mbuto giterera abarimyi ibice birenga 50% mu mbuto. Ku ifumbire igihugu gitanga amahera arenga ibice 71%. Hajya waba ikiro wari kukigura 10,000, uca umenya ko kigura 3000 gusa, mbere ntibishika. Kubera iki? Amahera y'igihugu aza gufasha abo barimyi kugira bagwize umwimbu. Nico gituma tunezerejwe n'uko abantu bariko baragwiza umwimbu bimwe biboneka. Aha bica bituma rero dutera akamo n'abantu bajejwe abagwizatunga kugira batangure guhingura umwimbu, bongere bige no kuwushora, kuko hariho abimbura bakabura aho bashorera, ibintu bikababorerako. Abagwizatunga rero nibakanure ko abenegihugu bamaze kugwiza umwimbu, dukanure dutangure kuhingura, twongere. Dushore mu makungu. Twarabandanije kandi turondera ingene ikigega cy'igihugu ndetse n'Abarundi botera imbere. Nico gituma tutibagiye igisata kijanye n'ubutare. Twararavye dusanga nta handi tuzoronka amikoro y'igihugu azokubaka ibintu vyose dukeneye mu gihugu tudaciye mu kwimbura iryo tunga kama Imana yaduhaye, ubutare. Tugashimishwa n'urwaruka ruriko rurakora rutiziganya kugira rwimbure iryo tunga kama rishoboke mu makungu. Nababwira yuko twabitanguye gushora ku mugaragaro no kwimba ku mugaragaro, twabitanguye mu kwezi kw'indwi, mugabo gushika muri uku kwezi turamaze kubona ko twashoye umwimbu urengeye imiliyoni 14 z'amadolari. Murumva yuko twobandanya uwo murindi, tworonka n'amahera mva makungu azotuma dusumira hanze ivyo tudafise ngaha mu gihugu. Mbere uwo mugambi warahaye akazi n'urwaruka rurenga 1800. Ibi byose bituma abantu bashobora kuduza amikoro yabo. Mu burimyi rero n'ubworozi n'ubutare nibyo bintu vya mbere bizanira itunga igihugu iyo twabigwijije. Muti: "None nta ngorane ga ko uriko uravuga ibintu byagenze neza, nta ngorane mwahuye?" Ingorane twarahuye nazo, ariko zoroshe gutorera umuti kandi tubandanye dutorera umuti. Ubwa mbere bwobwo twarabonye ingorane z'igwirirana ry'abantu. Igwirirana ry'abantu rirafise ingaruka zikomeye ku butunzi bw'igihugu. Murazi yuko dukeneye yuko turonka Abarundi bose b'abahinga bize. Igihe hari igwirirana ry'abantu, amashure aca aba make, ntibakwigwe, za ntebe zikaba nkeyi, ibitabo bikaba bike, kuko abana baba ari benshi cyane. Igwirirana ry'abantu kandi rirafise ingaruka no mu buzima busanzwe. Turavye nko mu bisagara, ibisagara bica byaguka cyane. Biriko biraguka ntibihuye n'integuro iba yarabayeho. Nk'ubu turazi yuko ibisagara binini binini, Bujumbura, Gitega, Ngozi, turabona yuko haza ikibazo kijanye n'amazi kubera ibisagara vyabaye binini, amazi yari yateguriwe hatoyi. Ubu rero twita ku rutare kugira ngo tujane n'ibihe, turondere ayo mazi menshi kugira ngo abenegihugu baronke. Nico gituma rero igisata c'amazi naco tigera cicara. Ariko murumva ko ari ingorane rijanye n'igwirirana, kwaguka kw'ibisagara. Si ubugaba bwabijejwe, ahubwo iryo gwirirana riratuma bizana ingaruka, natwe tugaca dutangura gukora. Muga murumva yuko umurindi wo kugwira kw'abantu ni munini. Kugira rero tujane n'uwo murindi biragorana cane. Nico gituma tuguma duhimiriza yuko tugabanya imvyaro, tuvyare ab'igihugu gishoboye kwitwararika, gishoboye kurera. Izindi ngorane twahuye nazo, akamenyero kabi. Hariho indongozi zitaramenya n'ubu yuko zitagiye guca ingero. Mu bisanzwe gukorera igihugu aba ari umusuku. Hariho abibaza rero ko bagiye guca ingero. Abo rero kenshi biragorana ingene batunganiriza abenegihugu, ugasanga umwenegihugu aricara ngaho akabura inyishu. Izo ni ingorane twahuye nazo uko bukeye uko bwije. Twarahuye n'ingorane zijanye n'ihindagurika ry'ibihe mu ntara zimwe zimwe nka Kirundo. Turazi yuko nk'umwimbu w'ibigori mu Kirundo hariho aho uzogabanuka kubera uruzuba rwabateye. Murazi yuko n'imyuzurira nayo nyene ifise ingaruka. Turavye nk'Abanyagatumba bimutse bakaja kuba umenga bari mu makambi y'impunzi, ntivyoroshe. Tuguma turondera umuti w'ivyo bibazo. Ibibazo tuguma duhura, hariho no munsi abagifise imyitwarariko myinshi. Hariho nk'imiryango y'Abatwa gushika ubu batararonka amatongo. Tuguma turondera ingene tuzobaha aho baba. N'ubu turacabandanya turaba aho bazoba. Ivyo vyose n'ibibazo duhora navyo, ariko tuteza guhangana kuko nkuko nababwiye turi ku rugendo. Ntagire umuntu acika inkokora. Uri ku rugendo, urahura na vyinshi, urahura na vyinshi, mugabo igikuru ni ukuguma tuza turabitorera umuti gushikaho igihugu kizotera imbere. Iyo ni incamake. Wovuga ubuzima bw'igihugu, murazi, ntiyobumara ku munsi umwe, ariko mu ncamake nababwira ko igihugu gitekanye, nta nzu iriko irasha, Abarundi barafungura, barafise ibyo bafungura, Abarundi bari ku kivi, kandi Abarundi bari mu mwumvikano ntangere. Nagira rero mperaheze nshimira Imana Mushobora byose yo yaturinze uwu mwaka, yadushoboje ibitari bike, yongera irafasha n'Abarundi, irarungika Mutima Mweranda yaja mu Barundi bose, batangura kubona ko ari umuryango umwe, ari bene Burundi, abakuru n'abato bose bakaja hamwe. Nk'ubu turanezerewe kubona ngaha turi harimwo indongozi, harimwo abatwagwa, muga twese murabona ko twicaye dutekaye kandi tumerewe neza. Ibi byose novuga nti ni umwimbu w'ibikorwa y'uru rugendo turimwo twese tushize hamwe. Nkaba rero uno munsi twaramutse tuje kumviriza akatubakiye kugira ngo turonke n'ingene tuzotunganya imigambi y'umwaka uza, dutunganiriza abenegihugu. None rero ndagira ndabashikiriza ijambo abamenyesha amakuru, nongera ndabakengurukira ko abamenyesha amakuru twarose umwanya wo kuyaga, kandi narabonye yuko ibintu vyahindutse, vyarahindutse, kuko abamenyesha amakuru ubu risigaye ari ishure. Barumva yuko hari ico bariko barafasha abenegihugu mu kubashingira intahe, mu kubaha ijambo, kugira twese tuze turamenya ibiri mu zindi ntara. Abamenyesha makuru rero ndabakengurukiye cyane ku ngene mwitwararika. Uno munsi ndazi yuko ntimufise ibibazo vyinshi, ariko duhiriwe duhishije n'ibibazo mwambaza ca gihe. Uno munsi turi kumwe n'abashikiranganji, baraheza baze kumfasha kuvyishura. Ndabakengurukiye rero mwese, Imana ibahezagire.